Dade, dade! Kaya na kaw? Ania nga talaga ti meaning ti DPWH? DPWH? Wen, dade. Kinakalaklaka na kaw. Ampay manayen, nadamdamag mo manayen. Nagpa-recite ngamin ni Ma'am, dade, no ania ti meaning ti DPWH. Ke, malinak kano. Mali kano di answer mo? Wen, dade. Ampay ya, ania man ti insungsungbat mo manayen? Daming pera, walang hirap. Dade ti insungbat mo? Wen, dade. Ay, kakamali, anak ko. Ti meaning ti DPWH, anak ko. Dito, pare, walang anes. Maysa ka met. Isu met lang ket nga puro mali ti sungbat dayta anakmo ti quiz-quizzes na ta kasta. Kikusto met. Kikusto met nga. Ay na. Ti usto nga meaning ti DPWH, Department of Puro Walang Hiya.